une tête couronnée à la Maison-Blanche. Tandis que sa réélection est encore incertaine à cause de son coude à coude avec Joe Biden, Donald Trump a eu durant cette nouvelle campagne présidentielle son lot de portraits et autres reportages concernant sa famille. L'occasion de découvrir que le petit Donald John Trump, né en juin 1946 à New York, est un descendant de plusieurs familles royales européennes, et notamment la famille royale britannique. Si l'on ignore s'il a discuté de cette descendance lors de ses rencontres avec Elisabeth II durant son mandat, le 45e président des États-Unis peut en effet se targuer d'être un cousin éloigné de la reine, rapporte l'historien Audurey El Gazon. En effet, par sa mère Marianne Trump, née MacLean, et aux origines écossaises de cette dernière, Donald Trump possède des ancêtres communs avec plusieurs têtes couronnées européennes, d'Elisabeth II à la reine Margrethe II de Danemark. En effet, le milliardaire a pour ancêtre une certaine Ellen Stewart, fille de John Stewart et troisième comte de Lennox. Si les têtes couronnées européennes descendent du fils aîné du comte, à savoir Matthew Stewart, lui-même père du roi consort Henry Stuart, qui épousa la reine Marie Stuart d'Écosse, Donald Trump lui descend d'Hélène Stewart, qui a épousé John Gordon, 11e comte de Sutherland. Par la suite, sa famille s'éloignera de la voie royale, avant que sa famille ne s'installe aux États-Unis pour des raisons économiques. Ivanka Trump compare son père à un célèbre ancien Premier ministre britannique, un détail du passé de Donald Trump pour le moins étonnant, dont il pourrait se gargariser, lui qui est déjà très fier de ses origines, mais aussi de sa réussite dans le monde des affaires et en tant que président des États-Unis. Il faut dire que l'époux de Melania Trump n'a pas vraiment toutes les clés en main pour redescendre un peu sur terre, malgré une élection au coude à coude avec Joe Biden. En effet, il y a encore quelques jours, sa fille Ivanka Trump posait une comparaison étonnante entre son père et Winston Churchill. Et quand on connaît l'histoire de l'ancien Premier ministre, il y a de quoi être flatté.